angin itu kalau nggak salah batangnya dari arah utara, terus tahu-tahu roboh gojek gitu dari arah utara. Tapi nggak ada orangnya saat itu. Nggak ada, sepi. Dan di sini kan selama sudah selesai kan memang nggak ada kegiatan. Intinya itu, terus setelah itu ada angin, baru turun hujan kisaran jam 14 lebih 5. Disertai angin dulu, Tadi hujan. baru hujan. Terus upaya yang akan dilakukan ya dinas. Yang pertama, karena ini sudah PHO dan masih masa pemeliharaan sampai 1 hari, tentunya masih menjadi tanggung jawab bagi desa, ya. Tentunya desa akan membangun kembali, ya. Kita melihat bersama bahwa ternyata masih utuh, ya, masih posisi yang ambruk itu tertipu masih utuh, ada satu yang rusak karena menabrak pilar tembok, ya. Jadi mungkin untuk yang sebelah barat ini mungkin ada penambahan kondisi penguatan di kaki-kaki, ya. Karena kalau sesuai hitungan dari Pemerintah Bencana, penutupan atap dan pilar seperti itu untuk menahan angin itu kuat. Jangan lupa follow, like, dan subscribe sosial media Tribun Jateng.